C'est en ces termes issus du sanskrit, Sri vénérable et Lanka, île resplendissante, que l'île de Ceylan a changé de nom. Telle une goutte située à la pointe sud du continent indien, le Sri Lanka évoque les plantations de thé ondulant sur le flanc des montagnes, les plages immenses bordées de cocotiers, les mystérieuses cités enfouies sous la jungle et ses précieux saphirs. Ceylan a d'abord été une colonie portugaise avant de passer sous domination hollandaise puis britannique. Si l'indépendance date de 1948, c'est seulement depuis 1972 que le pays s'appelle Sri Lanka. La majorité des Sri Lankais sont très attachés à la religion bouddhiste, qui rythme leur vie autour des nombreuses pratiques rituelles. Les minorités hindouistes, musulmanes et chrétiennes coexistent avec cette majorité, non sans heurts. Première étape, Colombo, la capitale économique du pays. Sa situation sur la côte ouest et son emplacement idéal ont fait de cette ville l'endroit rêvé pour les marins venant de l'ouest. Les Maures y ont établi leur premier marché. Les Portugais y ont construit un port et une forteresse. Les Hollandais et les Britanniques l'ont peu à peu agrandi et aménagé pour y conduire leurs opérations commerciales avec l'Europe. Dans le quartier du fort, cœur historique de la capitale, sont rassemblés de beaux bâtiments victoriens, vestiges de l'époque coloniale, occupés aujourd'hui par les sièges sociaux de nombreuses entreprises sri-lankaises. Vestige de la présence anglaise, Clock Tower, la tour horloge, servait aussi de phare. En bordure du quartier colonial, les tours jumelles de 40 étages chacune, le World Trade Center de Colombo, actuellement le plus haut bâtiment du Sri Lanka avec ses 152 mètres, est le centre d'affaires le plus important et le siège social de plusieurs grandes sociétés nationales et internationales. Bien que la capitale ait été déplacée de quelques kilomètres, l'ancien Parlement est toujours en fonction. Le Grand Oriental Hotel, premier des hôtels modernes, avec sa façade imposante faisant face au port, occupe une position idéale pour les passagers qui débarquent. Donnant sur le port, ce stupa posé sur des piliers est recouvert à l'intérieur de fresques relatant les épisodes de la vie du Bouddha, ainsi que les monuments élevés à sa gloire dans le pays. Au 8e siècle, les commerçants arabes musulmans se sont installés à Colombo. Aujourd'hui, ils forment la communauté maure sri-lankaise. Le port de Colombo, le plus grand et le mieux équipé du Sri Lanka, a été modernisé dans les années 1980, avec toutes les exigences des terminaux modernes. Entouré par la ville moderne, le temple de Sima Malakaya, situé sur 3 plateformes sur le lac South Beira, a été reconstruit après que l'original a coulé. Dans le centre-ville, Main Street, une rue commerçante où se côtoient temple hindou et mosquée, traduit bien le caractère multi-ethnique du Sri Lanka. Ici, 70% de la population est d'obédience bouddhiste, 13% est hindouiste, les musulmans représentant 9% et les chrétiens 8%. La mosquée Jami ul Alfar, une des plus anciennes mosquées de Colombo, est située dans le quartier animé de Petta.
Sa construction mélange des éléments de l'architecture indo-islamique combinés avec le style néoclassique et gothique. Petta est un quartier situé à l'est du centre-ville, rendu célèbre pour son marché, à l'intérieur duquel se trouve une suite d'étals en plein air. C'est la zone commerciale la plus achalandée du Sri Lanka, car tout ce dont vous avez besoin, de l'électronique en passant par les aliments frais, s'y trouve. Les autorités de la ville, pour régler le désordre provoqué par les vendeurs de rue qui perturbaient la circulation, ont créé une halle en forme d'arcade. Mais tous ces vendeurs indépendants n'ont pu avoir un emplacement. L'éventail des épices récoltées au Sri Lanka est extraordinaire. Poivre, safran, cannelle, muscade, cardamome. De l'Antiquité à l'époque de la Compagnie des Indes, au XVIIe siècle, les épices valaient autant que l'or. Aujourd'hui, le commerce des épices est toujours florissant et elles viennent parfumer la délicieuse cuisine sri-lankaise. En fin de journée, surtout le week-end, le Galface Green se remplit au coucher du soleil. Galface est aujourd'hui un ruban de 5 hectares entre Gal Road et l'océan Indien, ce qui en fait le plus grand espace libre de Colombo. L'endroit est populaire auprès des familles, des adolescents, des amoureux, des amateurs de cerfs-volants, des vendeurs de friandises, des diseurs de bonne aventure et de tous ceux qui veulent se livrer à leur passe-temps face à la mer. Le samedi et le dimanche, l'endroit fourmille de promeneurs, de pique-niqueurs et de marchands ambulants. Avec ses 1300 km de côte, au Sri Lanka, la pêche est une activité importante et constitue la base majeure de l'alimentation. Pas étonnant que 70% des protéines viennent du poisson dans les régions côtières. La vieille ville coloniale de Batticaloa, située sur la côte est de l'île, a longtemps été isolée. Fondée par les Portugais au XVIIe siècle, les îles sont reliées par de nombreux ponts construits sur le lagon. Le plus grand de tous, le pont Kaladi, constitue le principal chemin d'accès à la ville. C'est aussi un endroit idéal pour les pêcheurs. Peu onéreuse, la pirogue à balancier est une merveille d'ingéniosité. Le flotteur en bois très léger est relié à la coque par 2 perches souples et solides. Elle permet de pêcher jusqu'à 20 km des côtes. Pirogue, catamaran, tépam, barque, bateau ponté, ici la pêche est surtout artisanale, avec de petites embarcations qui représentent 65% de la production totale de l'île. Sur la côte ouest, comme ici au port d'Ambalangoda, la pêche intensive devient problématique. La pêche en haute mer avec des chalutiers est encore très peu pratiquée et à la longue, les filets utilisés sur le plateau continental provoquent une raréfaction du poisson qui n'est pas sans conséquence sur la vie des pêcheurs. D'ailleurs, certains pêcheurs commencent à avoir une deuxième activité, notamment dans l'agriculture. En descendant, entre Colombo et Galle, se trouve le lac Maduganga, bordé par sa mangrove.
Pour faire face à la raréfaction du poisson, l'aquaculture s'est développée dans ce lac d'eau douce qui borde la mer des lacs d'Yves. Située à 113 km de Colombo, en descendant vers le sud, la ville de Galles, d'abord portugaise, connaît son apogée lors de son contrôle par les Néerlandais. Galles est entourée par de puissantes fortifications qui sécurisaient sa position. Le fort de Galles est un monument historique qui, après plus de 400 ans, conserve une apparence soignée en raison des importants travaux de rénovation. Fondée au XVIe siècle par les Portugais, Galles a atteint son apogée au XVIIIe siècle, avant l'arrivée des Britanniques. C'est le meilleur exemple d'une ville fortifiée, construite par les Européens en Asie, qui illustre l'interaction entre l'architecture européenne et les traditions de l'Asie du Sud. Les maisons coloniales et les églises baroques de style hollandais et portugais en font une véritable ville-musée. Certaines maisons coloniales ont été restaurées et se sont reconverties en maisons d'hôtes. C'est sans doute ce qui en fait encore aujourd'hui un lieu habité absolument unique, car aucun signe de modernité ne vient dénaturer son architecture. Malgré l'affluence touristique, le centre historique demeure extrêmement calme, avec quasiment aucune circulation. Vérandas ombragées, toits en tuiles rouges et patios intérieurs, les vieilles villas coloniales hollandaises du XVIIe siècle transforment peu à peu la ville en escale de charme, attirant de plus en plus une clientèle éclectique. La valeur patrimoniale du fort a été reconnue et le site a été inscrit au patrimoine mondial de l'UNESCO. Au sud, à une centaine de kilomètres de Galles, la réserve de Sinaraja est un parc national considéré comme la dernière zone viable de forêt humide primaire du pays. Reconnue d'importance mondiale, elle a été classée réserve de la biosphère depuis 1978, puis inscrite sur la liste du patrimoine mondial de l'UNESCO. Cette forêt vierge montagneuse a été sauvée de l'exploitation commerciale par son inaccessibilité. En bordure de cette réserve, sur une plantation de thé qui jouxte la partie sud-est de la forêt, un écolodge original a été construit à base de containers recyclés, dans l'esprit du développement durable. En matière d'écotourisme, le lodge soutient les activités de conservation de la réserve et les campagnes d'information auprès de la population locale. La végétation est dense et la faune sauvage du parc est difficilement observable sans guide expérimenté. Mais c'est l'endroit idéal pour partir explorer cette forêt primaire. Anuradhapura, ancienne capitale politique et religieuse de Ceylan durant 1300 ans, a été abandonnée en 993 à la suite d'invasions. Longtemps ensevelie sous une jungle épaisse, la ville, avec ses palais et ses monastères, est de nouveau accessible. Classée au patrimoine mondial de l'UNESCO, Anuradhapura comporte plusieurs ensembles monastiques. Cette ville s'est établie autour d'une bouture de l'arbre de l'éveil, le figuier du Bouddha, dont la bouture fut apportée au IIIe siècle avant Jésus-Christ.
Ce serait une branche de l'historique Sri Mahabodhi à Bodh Gaya en Inde, sous laquelle le Bouddha a atteint l'illumination. Il a été planté en 288 avant Jésus-Christ et serait le plus vieil arbre vivant dans le monde avec une date de plantation connue. Aujourd'hui, il représente l'un des vestiges les plus sacrés des bouddhistes au Sri Lanka. Les ruines d'Anuradhapura s'étendent sur une vingtaine de kilomètres, ce qui demande du temps et un moyen de locomotion pour leur visite, ainsi que des indications précises pour leur identification. Le Jetavana-Ramaya est un stupa qui renfermerait une relique, une partie d'une ceinture ayant appartenu au Bouddha. Il est régulièrement honoré par des villageois venus entourer sa base d'une très longue bande de tissu orange, comme le veut la tradition. C'était une des plus grandes structures de l'Ancien Monde, avec une hauteur de 122 mètres. 93 millions de briques ont été nécessaires à sa construction. Rénovée au milieu du siècle dernier, sa flèche brisée n'a pas encore été reconstituée. Le grand stupa blanc de Miri Savatiya est inscrit dans un carré entouré de 4 petits stupas à chaque angle. C'est l'œuvre du roi Dutugamunu au IIe siècle avant Jésus-Christ. Tout au long de l'histoire, les rois sri-lankais ont joué un rôle majeur pour le maintien et le renouveau des institutions du bouddhisme dans l'île. Le bouddhisme Theravada est la religion de 70% de la population du Sri Lanka. L'île a été un centre d'apprentissage et d'études bouddhistes depuis l'introduction de cet enseignement au IIIe siècle avant Jésus-Christ, produisant d'éminents savants et préservant le vaste canon pali des textes qui relatent les fondements du bouddhisme. Dans le monastère d'Abhayagiri, dans ce qui était le réfectoire des moines, la nourriture était stockée dans cette immense auge de pierre granitique. Non loin du gigantesque stupa Abhayagiri, le palais de Mahasena est orné d'animaux sculptés dans la roche. Il a aussi le privilège de posséder la pierre de lune la plus fine et la mieux conservée du Sri Lanka. C'est une dalle de pierre semi-circulaire, habituellement vue au bas des escaliers des lieux religieux ou des anciens palais royaux. La statue représente le samadhi, la posture en méditation associée à la première illumination du Bouddha. Ici, il est assis en tailleur, les paumes tournées vers le haut, placées l'une sur l'autre, reposant sur ses genoux. Cette position universellement connue en fait l'une des pièces les plus typiques de la sculpture bouddhique. Le site possède de nombreux bassins de baignade, alimentés et vidés par un jeu de canalisation très élaboré. Le grand bassin de l'éléphant, aux dimensions imposantes, de 159 mètres de long sur 52, était alimenté par un réseau de canalisation souterraine qui permettait d'approvisionner les 75 000 mètres cubes d'eau nécessaires pour la congrégation des 5 000 moines dans le complexe monastique.
les Anglais introduisirent la culture du thé sur l'île en 1815. Sur les versants des régions montagneuses du sud et du centre, le thé est partout. La saveur et la qualité du thé dépendent de la période de récolte et de l'altitude à laquelle la plante a été cultivée. Les théiers peuvent pousser à 3 niveaux qui valent aux différents thés leur dénomination. Le low ground, le medium ground et le high ground, qui lui pousse à plus de 1000 mètres, c'est le meilleur et le plus recherché. La cueillette du thé est toujours effectuée par les femmes tamoules, drapées dans leur traditionnel sari. Les pluckers, comme on les appelle ici, récoltent uniquement les jeunes bourgeons et les 2 premières feuilles qu'elles mettent dans leur hotte. La fin de l'après-midi est marquée par le rituel de la pesée, qui indiquera ce que chaque femme va gagner pour cette journée de labeur. Mais cette longue pratique de la monoculture a pour conséquence l'appauvrissement et l'érosion des sols. Au Sri Lanka, de par l'activité humaine, les éléphants ont perdu plus de 30% de leur habitat naturel, entraînant des conflits hommes-éléphants. Du coup, certains éléphantos se retrouvent orphelins, blessés ou maltraités. Pour résoudre ce problème, un orphelinat a été construit en 1975 par le gouvernement dans la ville de Pinnewala, située entre Colombo et Kandy. Mais entre cette date et aujourd'hui, 20 éléphants sont nés en captivité, portant les effectifs à environ 80, ce qui n'est pas sans poser de problèmes financiers. Alors, parfois, des éléphants sont remis en liberté. Mais remettre ces éléphants dans la nature n'est pas un processus simple. En effet, dans cet exemple réussi de préservation et de protection, avec de plus en plus de pachydermes, une question reste en suspens. Comment mettre en liberté dans les parcs et réserves du pays des animaux qui n'ont pas l'expérience de cette liberté ? L'orphelinat a acquis une certaine notoriété et constitue une attraction touristique, ce qui permet l'entrée de quelques devises qui viennent compléter les aides de l'État. La peau de l'éléphant est fragile. Elle est sensible aux rayons du soleil ainsi qu'aux parasites qui viennent se loger dans les plis. La boue forme une excellente couche protectrice pour ces 2 inconvénients. Et les éléphantos suivent ainsi l'exemple de leur mère en se roulant dans les flaques boueuses. Chaque matin, le spectacle le plus étonnant reste le bain dans la rivière en contrebas. Les badauds regardent émerveillés. Ils sont surpris par l'ordre qui règne lorsque cette horde d'éléphants déambule sans heurts en traversant le village.
Ici, l'éléphant est un symbole et un porte-bonheur. Les mariés ont coutume de se photographier en leur compagnie. Au centre de l'île, perchée à 500 mètres d'altitude dans un vallon à la végétation luxuriante, la ville de Kandy s'est développée à l'intérieur d'un méandre formé par la rivière Mahaweli, la plus longue du pays. La ville possède un lac artificiel, œuvre du dernier roi de Kandy. Connue pour son rythme de vie paisible, la ville n'échappe pas à la modernisation. Rien de tel que son marché central, avec ses multiples étals de fruits et légumes parfaitement rangés et l'odeur des épices qui traversent les allées pour se plonger dans l'ambiance locale. Comme la plupart des marchés dans le monde, il est réparti par thème. Les fruits et légumes, avec toutes sortes de riz, base de l'alimentation ici, le poisson et les viandes. Du haut d'une colline boisée, un Bouddha blanc domine la ville. Kandy détient une relique qui serait attribuée à Siddhartha Gautama, le Bouddha historique qui vécut 6 siècles avant Jésus-Christ au nord de l'Inde. Censée être l'une de ses dents, cette relique a longtemps joué un rôle politique important, car la posséder, c'était détenir le pouvoir sur le pays. Kandy a d'ailleurs été la dernière capitale des rois du Sri Lanka. Chaque année, pas moins d'1 million de personnes se rendent à Kandy pour rendre hommage à la relique et admirer le spectacle. Début août a lieu cette fête, marquée par 10 jours de procession nocturne dans la ville. Sous la chaleur écrasante de l'été, en fin d'après-midi, les spectateurs se massent déjà sur les trottoirs pour être les mieux placés afin de suivre cette procession spectaculaire. Sri Dalada Maligawa, le temple de la danse sacrée, est situé dans le complexe du palais royal de l'ancien royaume de Kandy. C'est l'occasion pour les plus fervents de se recueillir et de faire leurs offrandes. Contrairement à son gigantesque voisin, l'Inde, où la religion bouddhiste a complètement disparu, sauf dans sa partie nord, ici elle est omniprésente et la ferveur religieuse est bien visible. Sur le parcours de la procession, une foule nombreuse commence à se masser. Quelques heures avant la parade, les éléphants sont préparés, avec des caparaçons multicolores. Chaque éléphant appartient au temple d'un village. Alors que la pleine lune brille dans le ciel, la précieuse dent peut sortir du palais. L'éléphant élu pour ce privilège, généralement le doyen, foulera un tapis de drap blanc posé au sol. L'éléphant a été spécialement préparé dans l'enceinte du palais lors d'un cérémonial. La relique est enfermée dans une châsse installée sur son dos. La procession peut démarrer.
10 nuits durant, les éléphants, accompagnés des dignitaires, l'escorteront dans les rues de la ville en empruntant un itinéraire différent à chaque fois. Après la chute du royaume de Kandy en 1815, la garde de la relique de la dent fut confiée au clergé bouddhiste. En l'absence d'un roi, un gardien laïque est régulièrement élu pour superviser et organiser ce spectacle annuel. Une position prestigieuse de plus de 2000 ans d'histoire pour sauvegarder les rituels antiques qui entourent cette relique. Le spectacle est inspiré de traditions bouddhistes et hindoues qui proviennent du Dala Sirita, un livre relatif aux traditions qui accompagnent la danse sacrée. Vieille de plus de 2000 ans, cette fête est considérée comme l'une des plus somptueuses de l'île et peut-être même d'Asie du Sud-Est. Exclusivement masculine, la danse Vess est sacrée. Ce n'est qu'à la fin du 19e siècle que des danseurs Vess furent invités à se produire au festival de Kandy. Ces danses tirent leurs origines du Koomba Kankaria, un rituel exécuté pour invoquer la divinité connue sous le nom de Koomba, dans le but de soulager les souffrances ou de protéger des calamités. Le dernier soir, la fête atteindra son apogée avec une centaine d'éléphants.
100 km au nord de Kandy, la ville de Dambulla est connue pour son temple d'or. Le site s'insère dans un important complexe de grottes, le Raja Mahavihara, datant du 1er siècle. Il s'agit du plus important et du mieux préservé complexe de grottes du Sri Lanka. Les peintures murales, qui recouvrent 2000 mètres carrés, représentent entre autres la tentation du Bouddha par le démon Mara et son premier sermon à Sarnath, entouré de ses disciples. À 20 km de Dambulla se trouve Sigiriya, appelé aussi le Rocher du Lion. Une forteresse qui fait partie du patrimoine mondial depuis 1982. Comme à Dambulla, ce rocher qui sort de la jungle est un Iselberg, c'est-à-dire une roche qui a été moins érodée que le terrain alentour, phénomène fréquent en zone intertropicale. L'accès au sommet se fait par un escalier collé le long de la paroi. Dans une large anfractuosité de la roche se trouvent les peintures représentant les demoiselles de Sigiriya. Ces anciennes fresques sont similaires à celles trouvées dans les grottes d'Ajanta en Inde, mais ici, elles présentent un style spécifiquement sri-lankais. Cet affleurement est célèbre pour les ruines du palais, érigé sur son sommet par Kassapa Ier à la fin du 5e siècle. Du haut du rocher qui domine la jungle, la vue spectaculaire attire de nombreux visiteurs. Le panorama à 360 degrés est grandiose. Au nord et à l'est, la jungle tachetée de lacs et de villages, avec au loin les contreforts montagneux du massif du Pic d'Adam, se dévoile. Le grand réservoir construit par le père de Kassapa atteste de toute l'ingénierie mise en place par Kassapa pour acheminer l'eau sur plus de 10 km. Au sud et à l'ouest, le point de vue plongeant sur les jardins laisse apparaître une perspective parfaite, inimaginable depuis le sol. En bordure du parc national Anjam Medila et de son lac, se trouve le site classé de Polonnaruwa, siège du pouvoir des rois singalais du XIe siècle au XIIIe siècle. À côté des monuments brahmaniques élevés par la dynastie Chola, venue du sud de l'Inde au Xe siècle, se trouvent les restes de la fabuleuse cité jardin créée au XIIe siècle par Parakra Mabahu, souverain du royaume de Polonnaruwa. Ce site archéologique est très étendu. Les ruines du palais royal sont les restes d'un bel édifice du XIIe siècle. Seuls 2 étages sur 7 restent visibles. Dans cette salle du conseil, le roi se tenait au bout de la salle entouré de ses ministres. Le bas de l'escalier est orné d'une pierre de lune.
Les côtés sont ornés de frises sculptées, de pachydermes et de fauves. Au nord de la ville, un groupe compact de 11 ruines dans une zone surélevée s'inscrit dans un quadrilatère. Le Vatadaj est un ancien édifice hindou. Les escaliers qui donnent sur les points cardinaux sont sculptés et ornés de pierres de lune. Le Vatadaj a été construit pour contenir la relique de la dent du Bouddha. 4 statues du Bouddha sont placées autour, chacune faisant face à l'une des entrées. La pierre de lune sculptée représente ici le samsara, le cercle des renaissances dans la mythologie de la religion bouddhiste. Construit au XIe siècle, l'Atadaj est un autre sanctuaire bâti sur 54 piliers, qui abritait aussi la relique de la dent du Bouddha. Ensuite, elle fut transférée à Kandy. Il y avait à l'origine 3 statues du Bouddha, mais il ne reste plus aujourd'hui que celle du centre. Nishaankalata était un temple utilisé pour écouter le chant des écritures bouddhiques. Ces 8 colonnes de granit sont minutieusement sculptées pour ressembler à la tige de la fleur de lotus et le chapiteau à son bourgeon. Au centre de la plateforme se trouve un petit stupa. Le Galpota, un monolithe granitique de plus de 8 mètres sur 1,40 m, pèse 25 tonnes. Il a été acheminé sur plus de 100 km. Sur la face supérieure est gravé un édit du roi Nisanka Malla qui relate ses exploits. C'est la plus longue inscription connue au Sri Lanka. Le Galviariya fait la célébrité de Polonnaruwa. Il s'agit de 3 grands bouddhas sculptés dans la roche en place. Le premier se présente assis en méditation. Le deuxième, debout, les bras repliés sur la poitrine, posture synonyme de son illumination. Le troisième, couché, parvenu au nirvana. Elle passe pour être à la fois la plus parfaite et la plus mystérieuse des statues. Long de 15 mètres, ce Bouddha compte parmi les plus beaux exemples de la sculpture singalaise. Le Sri Lanka compte un grand nombre de parcs dont l'accès est très réglementé. Le Yala est devenu l'un des premiers parcs nationaux en 1938. Il abrite une variété d'écosystèmes allant des forêts de moussons aux zones humides d'eau douce et marine. Pendant les 2 périodes de mousson, les terres basses sont inondées, produisant des lacs temporaires dans lesquels de grands arbres morts semblent émerger des eaux. C'est l'une des aires importantes pour les oiseaux au Sri Lanka, car ce parc compte 215 espèces, dont 6 endémiques à l'île. Ces lieux offrent un repos pour les oiseaux aquatiques et des perchoirs de chasse aux martins-pêcheurs et aux aigles. C'est aussi un havre de paix pour les oiseaux migrateurs comme la cigogne. Le calao bicorne vit souvent en groupe, y compris la nuit, qu'il passe dans des arbres dortoirs. Il est très bien adapté à la vie arboricole et les 3 griffes de ses pattes lui permettent une bonne accroche aux branches. Le cri puissant et le vol lourd et bruyant sont caractéristiques. Le paon bleu est originaire des forêts d'Asie, plus principalement d'Inde, du Pakistan et du Sri Lanka. Mais il est élevé un peu partout dans le monde comme animal domestique depuis l'Antiquité. Les points d'eau sont les lieux favoris des crocodiles, surtout en saison sèche. C'est le cas aussi de l'éléphant d'Asie, qui a besoin de la boue pour se protéger des rayons du soleil. Les éléphants du Sri Lanka ont développé des caractéristiques uniques. L'absence de défense en est une. Seulement moins de 10% des mâles en possèdent.
Autre animal fréquentant les points d'eau, le phacochère. 44 variétés de mammifères ont été dénombrées dans ce parc. Le buffle vit en troupeau autour des points d'eau. Il fait partie des espèces menacées à cause du braconnage. Le cerf tacheté ou chital est un cervidé présent naturellement dans les régions boisées de l'Inde et du Sri Lanka. Le nom chital vient de l'hindi sital, issu du sanskrit citrala, voulant dire avec des taches. Ses principaux prédateurs ici sont le léopard et le crocodile. Mais les chitals sont plus rapides à la course que les prédateurs et ils peuvent atteindre 75 km/h sur de courtes distances. Si le léopard est un redoutable prédateur, c'est lui qui a contribué à la renommée internationale du parc, qui peut se vanter d'avoir la plus grande densité de léopards au monde. Autre espèce turbulente, les langurs gris qui vivent en bande. Ils ne sont pas agressifs comparés aux macaques à toque, mais plutôt très rusés et très joueurs. Cet animal est sacré dans l'hindouisme, car il représente le dieu singe Hanuman. Plus rares, les mangoustes indiennes grises, qui ne manquent pas de proie pour se nourrir. En effet, avec ses 96 espèces différentes, l'île est le paradis des serpents. Plus de la moitié sont des espèces endémiques et 32 serpents sont venimeux, dont 20 mortels pour l'homme. Le parc se prolonge jusqu'à la mer qui le délimite au sud. À l'intérieur du parc, des camps bien organisés permettent de passer la nuit en pleine jungle pour observer la faune tôt le matin. À l'origine, petit village de pêcheurs sur la côte, Arugam Bay est devenu un centre touristique important pour les Sri Lankais eux-mêmes. C'est également le moment pour assister au retour des embarcations de pêcheurs, dont les prises fourniront les nombreux restaurants des alentours. Le village est constitué d'hôtels, de guest house et de nombreux commerces. Le tourisme est redevenu une ressource économique importante après une période conflictuelle entre Tamouls et Singalais qui a affecté la région. En fin de journée, les locaux se mêlent aux touristes pour profiter de la plage. Mais la baie d'Arugam est bien connue pour la pratique du surf. La saison sèche est le meilleur moment pour surfer, de mai à septembre. En dehors de ces mois, la plupart des hôtels et restaurants sont fermés. Les meilleures vagues arrivent en été, ce qui coïncide avec les températures les plus chaudes de l'année. L'océan est à 28 degrés. Le Sri Lanka, que Marco Polo décrivait comme une perle au milieu de l'océan, mérite bien son surnom d'île resplendissante.
Île de plénitude, elle séduit par la douceur de ses paysages, la diversité et la luxuriance de sa végétation, la splendeur de ses anciennes cités, mais aussi par la traditionnelle hospitalité de ses habitants. Ces plages de sable bordées par les cocotiers, bercées par la brise, accueillent les amateurs de sports nautiques, comme les irréductibles du Farniente, dans un cadre idyllique.